zachuma potsatira mawu amene munayankhula m'Nyumba ya Malamulo? Poyambirira tivomereze kuti anzathu a DPP mmene ankachita kampeni odawalonjeza o Malawi kuti odali namlondola mankhwala okuti Malawi akangumwa tsiku lomwelo ochira, mavuto onse azachuma akutha. Zimenezo zimene ankalonjeza. Koma mkaona mkachita kauniuni, bajeti iyi ikulanga Amalawi amene akulipira misonkho, ndipo chimene akuchita nkupereka ndi dzanja la kumanja nkutenganso ndi dzanja la kumanzere. Ndiye kuti Amalawi panopo alephera kupuma. Hello everyone, it's been a while. I'm back with another video today. Lero tufuna tipange discuss za a former Secretary General Eisenhower Mkaka. I would not do justice if I just talk about Chimwendo Banda and I do not talk about Mkaka, because one thing we should also not forget is Achimwendo u SG autenga 2024, pamene Ankaka has been there mose timalowa mboma anali Secretary General, and nthawi imene Achakwera amatenga boma 2020, 2020 he was in charge, and he has been in charge 4 years, you say, imene Achakwera alamulira. So zambiri zimene zawonongeka, he was also part of anthu amene asokoneza Achakwera, because ndi timu imene imalamulira dziko. And there was that saying of kuti chipani ndi boma ndi zinthu ziwiri zosiyana. So anazipatula iwo aja kuchoka ku chipani kupita kukagwira ntchito ati ukapanga za boma, anthu onse achipani kwasiya ku chipani, by saying kuti boma, tikuyendesa boma osati chipani. The one thing they forgot is it is the party which forms a government. So leroli I want to talk about him. Ine there is this saying mene anthu amakonda kunena, yonena kuti Ankaka anachichosa chipani chiku opposition ndi kuchilowesa mboma. Guys, Mkaka sanawinise MCP. That's a lie. Tinawina boma because of the alliance, the electoral alliance that we had. Komanso on top of that, there are people who fought for MCP, not just Mkaka. Pala anthu ambirimbiri, ma foot soldier ambirimbiri amene they campaigned, they teamed up ndikupanga campaign, ife ndikutenga mboma. So zomanena kuti Ankaka anawinisa MCP, it is a very, very big lie. Ankaka sanachichose chipani ku opposition. I would give credit to him akanakhala zokuti anatiwinisa 2019, because 2019 kunalibe electoral alliance iliyonse. Pamene popo nde ndikanenadi kuti Ankaka mwina anathandizira kuchiwinisa chipanichi mphamvu zawo ngati Secretary General. Koma zomwe noti Ankaka anawinisa chipani, that's a very big lie. Komanso there are so many things zimene ndinapanga observe nthawi imene Ankaka anali Secretary General, zimene a lot of people used to complain, komano anthu amangosowa kuti apanga approach bwanji kwayankhula, because nthawi zina zake atsogoleri akha kuti they have power, anthu amaopa kubwera kuti afikire, because they know kuti mwina the consequences of it, sitipeza mwayi wina uliwonse tikalimbana ndi atsogoleri. So people were afraid to say the truth even when they knew kuti chilungamo ndi chichi. Ankakaso ankachuluka mphamvu kwambiri. I'll give an example. Ankaka munthu inalesa akangoyankhula zinthu zosonyeza kuti sanagwirizane ndi ma decisions amene kandi executive yapanga, kandi iwo personally, kapena wayankhula zinake zotsutsana ndi chipani, nthawi yomweyo amene tantulusa, takuchotsa mchipani. Ndiyo kumadabwa kuti iniyo muntulusa munthu mchipani chifukwa chani? What right do you have yomutulusa munthu muchipani? And mind you, palibe amene ali mwini wake wa MCP. MCP is just a party imene anthu enawo kalelo anakhala pamodzi ndikukambirana kuti let's form a party, ndikupanga MCP. So ine ndimaona kuti palibe munthu amene ali ndi mphamvu zochuluka kuposa nzake when it comes to kumanena kuti uyu tanchosa muchipani, because MCP si chipani cha pakhomo la munthu wina aliyense. MCP ndi chipani cha fuko, cha wina aliyense. Everybody is free to join MCP and everybody has the right kuyankhula zinthu zimene zili zolakwika. And another thing, Ankakaso amaphwanya constitution mosatsatira malamulo. I'll give an example ya issue ya ifeyo timakhulupirira kuti anthu amene amakavota ku convention ndi anthu 9 in pa area level, pa regional level, district level and also constituency level. Pamakhala anthu 9999999 amene amakavota. Mbuyo mosemo kansala samakavota. And a Mkaka, when he came, anangoganiza zonena kuti makhansala azivota, and he extended nthawi imene udindo unkayenekera kuti uthe, because convention ina inkayenekera kuchitika 2023. He just decided kuti let us extend chaka china choti chaka china to give aChakwera enough time to continue ruling us it. But as he said kuti zachipani zinali zina, za dziko zinali zina, I didn't see the need of calling for a late convention just to buy time kuti akhale bali mmaposition amene analiwo. So to be honest, we cannot talk about kuonongeka kwa chipani komanso kuchoka kwa MCP mboma osatchula Mkaka. It would be a lie kuti tinene iye Mkaka also innocent, sanaononge nawo, because all the 4 years anali secretary general, he had power. Ma decisions ambiri amalamulira ndiwo. So komanso chinthu china chimene anthu tisamayiwale tikamapanga ndale and whatever that we are doing is ndalama ndi chikhalidwe chidzitsogola ndi chikhalidwe. The way a Mkaka was responding to issues most of the times zimakhala zopanda ulemu eti. Umachitanso kudabwa, and nawonso amakhaliranso ku basa kangoti sakumfuna munthu wina wake pa udindo, ndiye kuti amene akuyenekera achoke. There's an example ya ku North East region, I mean north, I don't know if it's north south or north north, ku north et ang asoko, he didn't want him, basa anapeza kuti amba kunkoka munthu uja kuti achoke maudindo. There are examples of Alex Major, basi kungopanga decide kuti awa achoke muchipani, but when you look at him, he was one of the foot soldiers ku MCP. So kumachosa anthu mwachoncho, it was very bad. And ine ndimanena kuti aMkaka anazipanga decampaign sokha because of the way he was, his attitude towards people, it was also bad. So tisamangonena lero likungwapanga blame aChimwendo okha. He is also the very first person amene mu 4 years yesoyi anali ndi mphamvu, amene amalamulira. He was controlling. They were close to Chakwera. Anthu osachipani amathamangisa kuti yayi, inu ndi achipani, musakhale nawo ku za dzikoku, ife timapanga za dzikoku. Pamene iwo kuti they should get to those positions, they got there because iwo analinso anthu achipani. So zinthu zambiri zimene zinalakwikazi, he is also to be blamed kuti anasokoneza nawo zinthu. So lero kuti azibwera anthu ena akuti lero afuna maudindo, anthu they are campaigning, they have started campaigning kuti afuna president, let's make sure kuti tikamaona anthu amene tikukasankha pa position ya president it, because it's not a joke. And I also have a question ya anthu amene akumanena kuti 2030 Chakwera kubwereranso mboma. Constitution ya MCP, president amayenekera kukhala zaka 10. AChakwera anakhala pa president in 2013, ndipo mpando wawo umayenekera kutha 2023, koma anapangidwa extend because he was the head of state. That's why leroli alibe president wa chipani, koma nthawi yawo inatha 2023. Komano feri convention inachitika 2024, nthawi yawo inatha 2024. So mukamanena zonoti aChakwera 2030 abwereranso mboma, constitution yake itiyo imene aChakwera atazakhalire president wa MCP? Because term yawo yokhala head of state inatha. And to me, ndimaona kuti kuluza ma elections kumene analuza Chakwera, he was just supposed to step down, alole anthu ena abwere. Vuto limene limachitika ku MCP ndi ilili eti: anthu tinaluza masankho, tikufuna zonena kuti we should gain trust ya anthu, tiwinenso boma. Convention tuti izachitika 2029, nthawi yonena kuti candidate tizamugulise, tizamugulisa nthawi yake iti? Komanso maudindo ena amene akuyenekera kusinthidwa kuti anthu aone, they should trust us kuti awawa anthu akugwira ntchito motere motere, zikusiyana motere ndi mmene zinalili mbuyomo, izachitika nthawi yanji? Because nthawi yoyenekera kuti tiyagulise ma candidate ngati ali ma presidential candidate panopa amene ali interested kuti they have shown interest kuti abwere azayimire president, akuyenekera panopa anthu kuyambiratu campaign kuti anthu adziwe kuti tizizamutulusa candidate 2029. We are going to confuse Amalawi and we are also going to confuse ma delegates athu, chifukwa anthu aja amakhoti sakumudziwa, sanamuone kuti kagwiridwe kake ka ntchito ndikotani. So ineyo ndikuona ngati kuti as a party, aChakwera was supposed to step down, alole anthu ena abwere. Tisakakamire chipanichi udindowu as if ndi chipani cha kunyumba kwathu. MCP ndi chipani cha wina aliyense, so you should also give people mpata. Amene akufuna kuzayimira, they should show their interest. Amene ena anapanga kale declare ma interest awo, abwere anthu tadziwe, osati anthu aziopa kutuluka just because they are afraid kuti ayi, palika lero Achakwera payikaya Achakwera pa mpando, ndiye tidikira Achakwera azachoke, because as it stands, zikuonesa kuti Achakwera sazachoka, mpando uso aukakamira kwambiri. So amene they have interest, tiye tiyalole, they should show their interest, they should come on public, osati anthu mwafinye mungu akhwatchiratu kuti ya amene ayi pala Achakwera. Achakwerawo mandate yawo, mandate ya Malawi Congress Party, udindo wawo unatha kalekale. Anangokhala because he was head of state. So because anthu anasankha, he has benefited from MCP, he's supposed to step down, asiyire anthu ena, osati akukakamire udindowo.